Malä, malä, malä. Cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal inɛ kä diaal Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛrɛ dhɔr mɛn gua kä Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr ji̱ kɛny. Tëë gat ɔ ba lar kɛ tɛ̈th luaac. Cä wee ɛ kui̱r Nuɛr kɛnɛ gaat man ci wi̱i̱dä töl ɛ wa ci Lɔw Nuɛr kuɛr. Ɛ kui̱r Nuɛr kɛnɛ gaat gua̱n ci wi̱i̱dä töl ɛ wa ci Pan Gak kuɛr. Ɛ kui̱r Nuɛr kɛnɛ gaat man ci wi̱i̱dä töl ɛ wa ci ji̱ keny kuɛr. Ɛ kui̱r Nuɛr kɛnɛ gaat gua̱n ci wi̱i̱dä töl ɛ wa ci Bentiu kuɛr. Ja̱ŋ yɛ dual ya cuarɛ bi bi nɛ cuɔr yakä cam ran. Ɛ ci ja̱ŋ dual ya cuarɛ bi bi nɛ cuɔr yakä cam ran. Dhɔl ɛ ŋa̱kä kɛ i̱ töl ɛ kɛn i̱ yɛr i̱ gaat jɔ̱ɔ̱nɛ. Ɛ tämɛ banɛ gat ni mɛ banɛ ku bɛ liŋ jɛn ba la tɛ̈th luaac jɔni. Bia kɛ mal ka i̱ ɣöö ci nɛ cuk ku lak kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Kä cakɛ cuk ku lak kɛ ciöt Kuɔth Junub. Junub ɛ tɛɛr guurun kɛ guur dɔɔnikun tɛɛr tɛɛr kɛ ki panykun la ben tɛɛr ca gaat kɔn la ben näk thi̱n lɛr ɛ com ni kä gaat gan kɔn. Mi cia ji̱ kɛ pi̱c ɛn ɣöö kumɛ tekɛ mal lo̱ŋ i̱ kuɛl duec ni yɛ piny i̱ kua Nueeri lɛ näk kä cia ben ɛ walɛ ci lɔcdä tɛɛth ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ. Ɛn mama mual diaal lɔcdä tɛɛth ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ kä gaat Nueeri mi guic ɛ pi̱c ɛn ɣöö mɛ ci Nueeri ku cop cin ɛni i̱ ca jɛn pek yakä. Ciɛ ma̱a̱ri canɛ kɛ liŋ ɛ video mi gɔaa lo̱ŋ, video mi com com. Video mi gɔaa mi rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Kɔn do̱ri jɛn 104 wi̱cdɛ cual ɛ Salva Kiir ɛ banɛ juɔc kɛ ko̱r. Ko̱r in di̱t ter kɔn jɛ jɛn biɛ juɔc ɛni. Lɔcdä tɛth ɛ gaat Nueeri mi cuŋ ɛ pi̱c kɛ do̱rɛ kä nhɔk ɛ jɛn ɣöö dee gaat Nueeri dee kɛ tëk. Mi Kuoth jɛ ka̱m buɔ̱m ɛ jɛn ɣöö dee yɛn dhɔr Nueeri ben tëk rɛy dieth in cikɛ jek. Deputy Chairman, Ruac Dual Yɛ, Amu Shukran. Declaration walɛ mɛ cɛ lat, ci lɔcɛ tɛth. Ko jɛn lɛ kuɔran mi di̱i̱t kä gatdan, kä lät, kä kumɛ Malɔŋ. Kä ci jɔɔc wä ci ni jiɛn kä kumɛ Malɔŋ, ɛn tämɛ, cakɔ ben kä musuliin ta̱a̱. Ci lɔcɛ tɛth kä ti diaal ɛn kɔn in ca nɛy cak balu, kä mäni ben ci ben kɛ nɛy. Jɛn ji̱ kɛn kɛ cuŋ ma dubat kä tin. Ci kɔn cakɔ jiɛn dee kɔn lar jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä kɔn cakɔ jiɛn kä kumɛ Malɔŋ mɛ te nɛy thi̱n wal. Cakɔ jiɛn cakɔ rɔ mat ka iwä. Amen, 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 amen. Adas. Amen. Ni yɔw ta adas ti ji̱ tuɔɔk kä jɔc jɛ wä. Ɛ ji̱ ram mi ruac jɛ kɛ thok nɛnɛ tɔrɔ. Kä yak kä cie mɔɔri. Ma cie bi nhɔk. Sabab in jiɛn ŋɛ nɛy, kä jiɛn ŋɛ wur mi yɔl i̱ jiɛn mi Ruac Dual Yɛ, jiɛn sabab in ciɛ kɛ sabab. Ni bä Ruac Dual bä kɔ, kä division commander, kä South Sudan United Front, aŋän. Gatdɛ Kuɔth Nhial puɔthɛ. Ɛn pay ruɔt puɔth. Pay ruɔt Gatdɛ Kuɔth Nhial puɔth, ni tɛk gɛ durɛbɛ. Pay ruɔt puɔth Gatdɛ ci lɔcda tɛth kɔn manɛ dapä. Lɔcda tɛth ɛ tunɛ gatda kɛl mi dee riɛk da guic ɛ pi̱c. Ŋuɔ̱t kɛ män Nuɛri, ŋuɔ̱t kɛ gaatkiɛn. Ŋuɔ̱t kɛ gua̱n ni kɔn ca dhɔran kɛɛliw ca wal. Kuɔth Nhial puɔthɛ. Ala dhɔran i̱ jiäk. Min dee dhɔran jakä gɔaa. Jɔc ɛ ɣöö kɛ nɛy ti diaal rɔ. Kɛ nɛy ti mi ji̱ rɔɔdu ji̱n ka Nuɔrä. Lazim bi yiɛn guɔ̱n ti thi̱n. Tɔk. Ku te kä Khartoum. Ku te kä ŋu, ku te kä ŋu, ku te kä yat party. Tɔk. Lazim bi ben. Kä ciɛ nöŋ bä party du nɔm bä. Nöŋ ni yɛ. Bi na bä luäk kɛ jɛ. Amen, amen. Ku ci jɔɔc ɣöö rol Nuɔrä. Kiɛ rol Lɔɔkä. Ca rol mi ci daw. Ani dee lan ɣöö ci lɔc a tɛɛl. Bä warɛga bä salamu kä Gai Sakta. Jɛl kɛ kɔkɛɛl. Ani dee ruacdä derɛ pɛɛk nɔ. Ai wä bi ba. Bi ba. Ai wä bi ba. Bi ba. Ala ŋän ta̱a̱ kɛ run 6 ka̱n wä wɛnɔ. Ai wä bi ba. Bi ba. Lɔw bi ba. Bi ba. Ala mi nhiam jɛ bä ruac karɛ bä ruac kum wärä. Ɛnɔ nɔ pa̱ny. Ruac ni thok dan pa̱ny. Kuäär yakɔ ben. La duɔ̱ɔ̱p mi no̱o̱ŋ kɔ la ni diaal gaŋ kɔn dɔɔr. Mi kuël jɔɔc lat lat ɛ tha̱a̱ŋ na tha̱a̱ŋ na nyuur lul. Kä mëë dan jiɛn kɛ kɔ mëë dan nhɔk nɛy ni wä na yiëëth mi ci na kulɛ yiëëth mi na kulɛ tɔ̱tɔ̱ yɛ kɛ car mi tɔ̱ wini. Ni lat yɛ lat wur mɔn tɔ̱ cieŋ rɛy lɔɔk kɔn tɔ̱ mi tɛc rɛy lɔɔk kɔn ni kä rial mac ni kɔn kä mɛ tɔ̱ lɔɔk. Tɔ̱ tɔ̱. Thilɛ rɔm i̱ kɔm a thal rɛy lɔɔk kä bi na yio̱o̱ kä kɔn ni lip. Ci lɔɔk rɔ ba ɛ ji̱ dit kä kɔn. Tɔ̱. Ɛ jɛn woc kɔ gua̱th te ni thi̱n gɔw ni. Ɛ laŋ ɛn bä dee riet dee rɛ wä kä yɛn, bä bath kiɛ kä jiec go̱o̱n ɛn, canɛ bɛ rɛy. Ala luaŋ, ala luaŋ kä kɔn, jɛn go̱o̱r kɔn ni banɛ mat gaar kɔn banɛ wä thi̱n. Nɔ, nɔ. Ala mi mɛt ni na wä nɛ, cɛ bi wä thi̱n. Run ci bi luny kui̱ ban luny kui̱ run wi̱i̱ kɔn diaal. Kɛ ban mat muɔl ban mat wanɛ. Thilɛ kɔn pa̱a̱t mi dɔ̱diɛn mi loc kɔn thi̱n can luny ka i̱ ɣöö mɛ dan lo̱n. Amen, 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 amen. Ayo, biba, biba. Kiɛ tɛm ban wä nyɔl liep. Ɛ lam ni mi tɛm ban wä nyɔl liep. Ayo, biba. Biba. Ayo, biba. Biba. Machar biba. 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 Cam dɔ̱ dɔ̱raan. A wen kɛ cam ɛ mac ɛ yaar bɛ den bɛ ciɛk wa rap bi nan cam dɔ̱ dɔ̱raan. Nam nam ɛ den ri jaal cal ɛ lum ma luk. Ala mi den nɔ kɔn wä nɛnɛ. Kɔ kɔn kan wä cieŋ ɛ yɛn kɛ ram ti wä cieŋ ɛ ci rɔ mar i̱ ganin. Mi can ben wal ɛ tuun ni run kiɛ muɔl. Den ti ri waŋ lɛ wä nɛn bä den kɛ wä guil den bä wä puc cɛ kɛ waŋ. Thɔk, thɔk. Mi jɛn ɛmɛ kɔn kɛ run kɔn diɛl ban bin kui̱ muɔl ban kɛ wä guil. Bä tekɛ thi̱n. Amen. Jɛn bä dee riɛk thi̱n. Ani. Aiwo biba. Biba. Aiwo biba. Biba. Aiwo biba. Biba. Ai, ana bugul le nas, le South Sudan, u nas al bara, u nas al dakhli fi Junub Sudan. Al-lela de al-yom, yom al-azim. Ana istakbalta al-quwat bitat al-South Sudan United Front, dubat bitau. Umen gam min Malong faction, umen jai yarja. Nas del ma jadid al nisba lena al-lela. De nasna badri. De jesh bita SPLA-IO. Amen. U kan yom da umen binagul, lo ma fi shakal ma regime bita Kiir, u nena ma binakush fi salam de. Asa de biga yarif al-hagiga ja. U nas shakal. Kɛ galam ni mɛ gɔaa, jɛ. Lakin kalas. De ya u sabab nere dairin badri. Asa de, itukum fadal le wehde bitatkum al badri. Ni shakal, ni lim yadena sawa, ni shakal le nizam al gair nizam. Asa de ma fi zol ana mumkin nagul de falan. Isumuk munu? U kulu hena baarifu be dubat al suwar minu. Sabab gibel ana gulta nas de, de guwa kabir, de ma guwa al sagir. Indu nas fi Nyirol, indu nas fi Uror, be gadi. De ya wu brigade bitomen. Fi Bentiu fi nas, lakin ana bikalam le mahal ana gaid fogu. Zol al salam al nas de lela be niyaba bitat al Sector 3, Brigade Division 8. Ana Major General Simon mashi wen kalam. De ya wu masik al operation bi Division 8, bi area bita Biɛ kulu. Asa de, you are highly welcome. Beled beledkum, u bet betkum, u de shugul al intum gaidin fogu badri. Hel zol ma yarif al shugul bitau. Lo itum gadirin, you are welcome. So nɛy ti ti cikɛ ben yom al-lela, cikɛ nɛy ti ti pay tuɔɔk. Kɛ nɛy ti thi̱n i̱ wänkä. Ci ŋa̱ckɛ kɛ dhubat kɔ nikɛ ta̱a̱diɛn ëë walɛ tëëkɛ kɛ. Kä gɛ̈ɛ̈tɛn wanɛ. Ɛ lëël ɛ yikɛ ben cikɛ luny kä gɛ̈ɛ̈tɛdiɛn. Amen, amen. Gɛ̈ɛ̈tɛdiɛn ɛ bo̱th kɛ Doctor Machar. Gɛ̈ɛ̈tɛdiɛn ɛ bo̱th kɛ Doctor Wiyet. Ɛnɔ. Gɛ̈ɛ̈tɛdiɛn ɛ bo̱th kɛ rɛy lɔkä. Ɛ Sector 3 Commander, Comrade John Luke Bayɛ. Ɛnɔ. Gɛ̈ɛ̈tɛdiɛn ɛ bo̱th kɛ ɛ Division 8 Commander, Major General James Wutong Liɛ. Ɛnɔ, ɛnɔ. Yawudä, asa de bi musuliat, wu bi amul ɛ tɔw jiat alom, de tɔw jiat al badri al gai. You are welcome. Alele, de yom lazim, nene amul faraj katir, ana fadalkum be isum al Yesu al Mesiya. Amen. De bet betkum. Ma indakum talik wala shunu, kulu mafi. Fi jesh bitatkum. Itukum nisba lena, itum ma nas judud. Aiwa, viva. Viva. Aiwa, viva. Viva. Ana shukran lekum. Kibar. Tafadal. Daiwa. Gua lɔŋ cɛ lɔcdan cɛ tɛth wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Kɔn nɛy diaal i̱ can mɛ gua mɛ can nɛnɛn. Jɛn i̱ go̱r kɔn ɛ dhɔth dhɔaar mi cɔal i̱ Nuɛr gaat kä ci nɛy cu kuur lak kɛ ciöt do̱r Nuɛrä. Kä cakɛ cu kuur lak kɛ ciöt dapä. Kä cakɛ cu kuur lak kɛ ciöt Jinuɔ̱ɔ̱p. Ɛn ɣöö wec mi cɛ tekɛ riɛk ɛ jɛn gua̱a̱k gat ɛ jɔc thi̱n. Riɛk in ci tuɔɔk kä kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Ŋuɔ̱t kɛ na ŋuɔ̱t kɛ muɔɔrikun ya dhɔran ya waŋ kɛɛliw. Mi cia ji̱ kɛ pi̱c ɛn ɣöö kumɛ tekɛ mal lɔ̱ŋ ɛ cɛ ko̱r tɛɛr kuɛl ɣä la̱th ni wi̱cdun piny. Gua̱a̱ ɣöö cia luny jɔk ci lɔcda tɛth biakä mal i̱ ciötdu ran kɔn Nueeri. Ɛn mama dun mual diaal.